Wa, naithok jakha ne, bai, katal. Kaham khe mix khaiwi. Tini ni vlog oroni simi start khaikha ang, mai mui songmani simi. Hwnkhe tini khai ang nogo mai mui songnai, aa songnai, ani bwsai aa paitokha, tini se ani bwsai nogo phaio kamo thangmani. Onek din wngkha, hwnkhe aa baja khainai swkang, aa baja khaiwi songnai, erpore o khai tamo tamo songwi charwnai joto share khainai, nai tongdi norok joyasak. Hwnkhe chajak hwnkhe ba kisa like khaidi, tai share khai rwdi video no. Hwnkhe tai subscribe bo khaiya kongkhe kisa khai kwlangdi, aswkno norokno request khaio. Hwnkhe oroni simi start khaisinai tho, tamo tamo khainai tongdi. Hati tumani, obo khe mui swnamjak alu, hwnkhe obo khe dhania bakhor pai tukha, hwnkhe tei mosol kwthang tukha, tomato tukha, piyaj, rosun, alu joto tukbaikha mui kwthwng, tei bazaro kunu kwrwi sal. Serbaikha aa, kotai bokhorok khaijak. Hwnkhe obo khe songna bagwi berma masa rijak. Jira rok, dhania gura rok, swtwi rok joto mix oro. Obo tikhlaikha hwnkhe songsinai. Tongni nwng kamo bel dila khe. Ijak nailai. Ek, dui, tin, pas. Ata sini ke gurai phunuk. Churr khe masai phunuk. Wa, naithok jakha ne, bai, katal. Be, be. O tola ko robor rok thani phulijak. Ok petok hai khe nukjago. Ok petok ya, ijang khe. Suja khe bachagra mobile naigra ijang. Ya. Ye. Di masa, masa, masa. Oi. Masa phunuk. Dakti mansa na khe. Masa. Ye, ye. Sarik kaham tabuk khai. Sarikni mui songna nai tongo ang tabuk. Eko tok bahan bai alu swnamwi karai o rwkha. Hwnkhe bulwi songnai ta waisino. Hwnkhe abo khai tomato bai piyaj, abo khe mosla, rosun, mosol, haising joto abono gura khai rwnai ta oro. Hwnkhe erpore khe joto mix khainai norok joto nai tongdi choyasak. Hwnkhe yang khai mulai dalo paito, phantok paitokha, alu, piyaj, rosun joto paitokha. Hwnkhe donna bakhor abo khai bakhor rwui songwi chanai tini khai bakhor kwtal taklaini prothom chanai tini. Hwnkhe nai tongdi obo, obo hulgana, obo hulbai phunuk sinai norokno. Hulwi rwbaikha hwnkhe tabuk khai prothomo hwnkhe sutwi rwnai do. Sutwi. Erpore hwnkhe jira. Kwtal khulukma se tabuk. Rwbaikha. Hwnkhe tabuk khai dhania gura rwnai. Tarpore hwnkhe oborok rwnai tomato, hwnkhe tei piyaj. Tarpore hwnkhe som. Tarpore hwnkhe thok. Tabuk khai mix khaisinai ta. Bangsuka tabuk le mix khainai. Mix khai. Kaham khe mix khaiwi, erpore thapa o boksai rwsinai. 10-15 minute ton. Boksai paikha, mai bo boksajak yango, mai bo kutugwi tongo, kutugna naikha. Hinkhe obono hinkhe 15 minute rok tonnai kutuk songwi, erpore thok kuthung bahai kakhangkai kolnai ta. Hwnkhe nai tongdi norok. Mui khulugwi naigana tabuk. Bahai motom khai smell wngkha hwnkhe. Kisa bolwi naigana hinta. Tai swrapsa kholobwi tongmani. Mungathung. Hor kisa kom khai rwgana tabuk khe. Aste khe munnai ta. Yang, yang bupha bwsa tam khai naigana. Ani buphano jalogwi tongkha o bwsa. Mui se mungkhana. Bwtwi kisa rinai. Thok thok thok. Thok no khe aboni bagwi. Bwtwi kisa se rinai. Aswkno. Mui komla. Mui. Cha muchung cha kukusa. Tama cha nwng? Manui. Ta manui. Ibo khe sabo? Obo sabo bo bo? Papa. Papa bor thang? Tamo thango? Oh, nogo phaikha papa? Ar thanai? Ar bai thanai? Bai thanai siya? Oh, ta nogo charo diba? To. Ta, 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 lai pargana, lai pargana, lai pargana. Chadi, nwng chadi he. Ang chaya. Ba, ba, chini pai borok gam. Ang charna nai chiro. Chasi nwng chasi da. Mui rok naigadi, ani ready wngjak monoi tabuk khai. Gravy kisa bang tongkha, tei kisa randagana bwtwi. Tarpore hwnkhe dhania rwui. Dhania patta rwui tikhlai sinai, new new dhania rwui songnai ta tini khai. Ayang khai mulai sidok khaio, hor pano chasinai dalok. Ani bwsai chana muchung sukha pong, masaya taklaini masaya khopong, hwnkhe chwng to chajak, bo masaya khong khai, bono sidok khe rikha ta. Hwnkhe yang ani gas thapai yang ni tamo wngkha, hor kom wng thangkha, muchung jaya balogwi. Yang ni mui khai dan wngkha, dan wngkha. Tabuk dhania rwsinai. Diboro paituma se nosto wng, nosto wngna naikha ta. Tikhlai sinai do. Dalok rwkbaikha, hwnkhe abo khe moso dalok bai baksa sidok khaimani ta tikhlaiwi tabuk o batio rwi nakha, hwnkhe berma bo yogwi nakha, hwnkhe joto ready wngkha tabuk. Joto ready khaibai norokno phunuk sinai chini tini horni breakfast, hwnkhe moso ready, mosodeng, dalok, dalok chwng khai dalok rwkhai mosodeng khaio ta. Hwnkhe mosodeng bai chanani onek aram nango, thoksugo, mai bo chai mano. Mosodeng bai dalok ta. Hwnkhe abo khai tok bahan songjak. Hwnkhe abo khai mai khulugwi se maya nai tai dum tongkha mai no. Hwnkhe tini horni breakfast chicken sabo chana muchungkha comment khe sadi. Mosodeng bai dalo onek tasty tei mui nangya, obo phano nangya. Omo bai chakha khe wngo. Naikha phungni dalok simi yokkha ang, dalok akran rijak, mulai dalokno thok bai baja, hwnkhe abo khai khakulo bokong songjak lakong, hwnkhe abo mai, obo khai miya horni mui gilama tongkho, oboni bagwi songliya mui ang, hwnkhe tabuk omo baino mai chalai sinai chwng, iko ta chanai? Obo chanai? Mai? Obo chanai? Mai khul. Khuluk, cooker khuluk lai.